Ini rombongan dari mana mau kemana lewat sini gue permisi. Oh dari lewat sini gue udah permisi nih bang. Iya bang, lu kira ini kampung kagak ada yang punya? Emang siapa yang punya di kampung? Lu jadi kagak tahu siapa yang punya di kampung? Siapa yang punya bang? Warga bang. Gue gak tahu yang punya kampung. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini kalau itu kagak gede masuk sebelum kudu saratannya bang. Bang, sebelumnya ayo ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sebotong di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mau diterima bang dengan senang hati. Oh, jadi lu datang mau diterima dengan senang hati bang? Nah, iya bang, mau jauh-jauh dari pasar Minggu nih bang. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah abang datang lemari, tapi saya punya udah punya. Oh, poinnya udah punya nih bang. Iya bang. Bang, cerita kuburan Cina, kuburan Islam, bang Iwan yang ngajin biar kata po itu udah dia punya tetep aja bang Iwan bakal jalin bang. Oh, jadi bang Iwan tetep bakal mau jadi ini bang? Ya iyalah bang. Bang, lebih baik kecil sini daripada ke sungai. Lebih baik lo angkat kaki dari sini daripada lihat lo ke sana. Oh, lu nyuruh angkat kaki gue nih? Iya bang. Lu nyuruh angkat kaki gue? Iya. Angkat kaki, angkat kaki. Begitu goblok. Katanya suruh angkat kaki. Lu pergi jauh-jauh dari sini. Oh, lu suruh gue pergi? Iya. Gimana bang, lu lanjutnya nih? Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata gue mati berkalang tanah, setapak muka gue bakal mundur bang. Oh, jadi lu setapak gak bakal mau mundur bang? Kagak bang. Lu gak bakal mau mundur? Kagak, gimana gue mundur? Kamu mau omongan, bego, mundur-mundur aja. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata nyari menantu. Pasang kuping lo biar terang lo, ada penduduk jangan satu persatu. Oh, ini pakai berantem nih bang? Iya bang. Pakai palang pintu nih? Iya. Yang mana bang jawabannya bang? Nih bang, lo kemarin yang ada gue bang, 3 hari 3 malam di dalam gua. Apa ini ya gua? Itu apa? Kunci, ya elah, gondong begini, lu bisa apaan lu? Buset deh, lu mau kagak tahu gua bisa apaan? Bisa apaan? Nih, lu liatnya apaan nih? Apaan nih? Di tangan nih, gua. Oh, tangan. Berapa lu? Bang, namanya tikungan kagak ada yang lurus. Nih kanan, nih kiri masih betulan. Kalau gua udah ngejalanin jurus, nasi prasmanan gua bawa pulang. Oh, sih nasi prasmanan, biasanya belum nyobain nasi prasmanan, gua bawa pulang aja. Emang apa gua udah mau ini yang mau bawa? Ayo bawa jurus lu. Lu mau lihat jurus gua, Bang? Iya. Lihat nih, Bang, ya. Udah dikit aja, Bang, ntar lu nyontek lagi. Lah gitu doang? Iya. Tebak-tebak doang? Iya. Ya, ini gua juga bisa tebak-tebak doang ya. Bang, kalau masalah jawara, gua juga punya jawara, Bang. Mana jawara lu? Nih, lu kenalin, Bang, Setiap ada orang pada pergi. Tahu lu, Bang, lu jago, lu sakti. Badannya gua tai. Bang, Bang. Yang nih, Bang. Iya. Yang nih mesti kita habisin. Habisin. Kagak disisain. Jangan. Ntar nyari. Nyanyi bisa bikin lagi, kan? Iya, udah habisin aja. Bang, bulan lonjong bangun timun. Duit perak buat beli susu. Lu jangan bengong, jangan ngelamun. Nih jurus monyet nah nafsu. Lah, emang ada jurus monyet nafsu? Ada, Bang. Mana coba tuh? Oh. Ya. Jurus monyet, Bang. Jurus monyet. Jurus monyet. Nih bang, lu lihat jurus monyetnya bang. Ya. Wah, ini keserempet gimana om salah sih lu? Wah, lu lanjut dah. Lanjutin aja. Habisin. Habisin. Pegang dulu bentaran. Nih, lu sayang bang, jawara gua nih bang. Awas. Awas lu temu lu kayak anjing. Palsu di bawah-bawah. Bang, kok kame ame belalang kupu-kupu. Tepokin biar rame nih jago-jago mau diadu. Buset. Orang yang kawin kita yang diadu. Lah dibayar bang. Ayo lah, kalau kayak gitu malu mau. Awas. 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 Begitu bawa dulu. Sisain banyak betul lah. Mainnya begini bang. Kayaknya perasaan lain nih. Coba kasih golok ada bang? Hah? Belum kasih golok kan? Kasih golok? Iya. Takutnya gue cacak ntar repot. Kemana golok bang? Kasih bang. Kasih golok nih satu. Ini bang, golok bukan sembarang golok. Ini golok dari Kiomas. Iya. Dari Kiomas tuh gimana lagi tulisannya bang? Hah? Tulisannya gimana lagi? Lo jangan bikin ganti gue panas. Ntar gue cacak gue kayak kulit panas. Buset, awas tuh, lo lap mukanya tuh, tuh. Tuh. Lo sampai aku udah keok bang. Bukannya ini keok bang, ini belum makan bang dari pagi. Pantesan. Tadi gua kasih sarapan nasi uduk kok enggak? Bang, tuh udah pada keok dah tuh bang. Mana lagi bang? Udah keok bang. Ini. Masih ada bang. Masih ada lagi. Masih banyak. Mana coba gua pengen lihat. Ya bang, orangnya bang yang paling ganteng, yang paling keren bang. Oh, ini orangnya. Iya bang. Baru turun dari Panuaru. Sial lu bang. Bawa lagi lu. Bang, kerang bekicot tadi di sawah. Lu bang lindung pancingin. Lu jangan banyak baca semua. Ntar lu bang hidung lu kencingin. Sial hidung lu itu esek lah. Ini. Wah, kalau gitu gue juga punya bang yang pantaran lu bang. Mana bang? Baru turun dari Pontobe. Pokoknya kecil lah yang bang. Bang, bintang sawan-nawan nah hitungin beribu waktu. Bang, berapa punya banyak jagoan nah ya hadapin satu persatu. Bang, lu dengerin tuh. Satu persatu mau dilawan. Orang semua yang mau lawan. Nyamuk bang. Wah, tau orang mulunya orang nyamuk. Bang, kalau tidur jangan ngigo, ngigonya aja terlalu cetek. Bang, lu jadi orang dan sejago, nah tampang lu aja kayak bulu ketek. Ya. Aku langsung banget bang. Bang, siang waktunya jauh, ambil wudhunya jangan sampai kotor. Bang, di luar boleh tersawa, di sini di jontor. Buset bang, di gua mau dikejar jontor. Ada boleh. Wah, ini mana sompak nih, bukan jontor lagi. Bang, nyari belut pada semangat, belut ditangkep pada dijualin. Bang, tuh mulut pentas amat, tuh mulut gua sambelin. Bang, mulut gua sambelin, dikira kalau mulut gue. Bang, anak gua ya di atas kereta, kereta berhenti di pinggir kali. Bang, nih hari jangan banyak cerita, mendingan sekarang kita berkelahi. Oh, lu ngajakin berkelahi bang? Iya bang, gua sini dibayar mahal bang. Masa gua ngambil doang bang, ya berkelahi bang. Yaudah. Pasang nih bang, badan lu bang. Wah, bang, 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 bang. Wah, mau makan dari dulu. Kayak gini nih jawaban lu bang. Pagi-pagi. Buset. Gua jadi main golok nih bang. Iya bang. Buset, gua kagak takut bang main golok bang. Ayo bang. Bang, jalanin bang, bawahnya bang. Kalau kayak ambil bang. Ambil bang. Besok mau sunat, besok mau sunat. Bang, bang. Sekali. Bang Iwan, lu jadi masih maksa nih bang, buat duduk kelaminan. Kelaminan, bukan kelaminan, pelaminan, kelaminan aja lu. Lu ngomong kelaminan. Pelaminan, buset. Iya. Nanti gue yang salah ngomong nih. Iya. Udah mendingan Bang Iwan pulang aja dah ke pasar Minggu bang. Buset, lu nyuruh pulang. Iya, kalau Ika udah sama gue bang. Pulang bang, jauh-jauh cuma ongkos bang. Ya, emang gue suruh bang. Gimana tuh bang? Lanjutin terus. Jadi lanjutin bang, pasang nih bang. Jangan bang, jangan bang, besok ulang tahun. Gua kemarin bang udah ulang tahun bang. Bang, gimana nih bang? Apa yang mau ada boleh masuk nih bang? Set lu kagak ngeliat gua di sini. Lu siapa? Lu siapa? Buset bang, nih orang pada kenal gua bang, siapa bang? Siapa? Gak tahu siapa. Siapa banget sih bang? Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Itu pengantin menangis aja lantaran gua kayak bintang film. Wah, bintang film apa lu? Unyil. Bang, kelepek datangnya malam, kalau siang digelantungan. Lu ngaku-ngaku bintang film liat apa? Lu kayak bangunan bang. Tukang bangunan. Tukang bangunan bang, tukang kredit bang. Wah, Bang, ngambang geromong tengahnya gala baru main tadi berhentiin. Ngomong-ngomong nggak ada omong ada, mendingan sekarang bang kita yang buktiin bang. Oh, jadi abang mau bukti nih bang? Lah iya. Awas bang, jaga pala. Wow, kan kakinya bang. Bang. Jangan main karet sih kayaknya nih. Lu pakai golok bang? Pakai golok bang. Kupingnya ambil bang. Jangan bang, ya. Gua dijatuhin lu bang. Terus tuh bang. Itu aja bang, belum nyarap ya. Belum bang. Bang, gimana bang? Ayo apa marah-marah malah masuk nih bang sekarang bang. Bang, syarat pertama emang udah bang penuhi, tapi masih ada syarat kedua. Oh, jadi masih ada syarat kedua nih bang? Ada bang. Apaan bang syarat kedua nih bang? Kalau laksa dagangnya malam muter juga ke pasar Tanji. Gue pengen lihat lu nggak cuma jago berantem, tapi gue pengen lihat lu jago ngaji. Oh iya, pengen gue denger ngaji bang. Iya bang. Iya bang. Ayo berebut. Orang lain. Berebut. Mau deketin bendera. Mama yut. Ayo dia. Manama sallu alaihi wa sallam. إذا فكري. واضطراري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Eh bang, gimana tuh bang? Saat pertama sama saat kedua udah yang penuhin tuh bang. Sampai bagaimana orang udah boleh masuk nih bang? Eh bang, masalah dunia abang jago, masalah akhirat abang pinter. Kalau begini buah mangga bukan sembarang mangga, ambil atuh tuh petiknya. Eh bangga bukan sembarang bangga, macam yang begitu yang diharapin bang. Gua tahu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.